Buminangga sa sarong harong na nasa gilid tinampo sakop kang barangay Gapo Daraga Albay ang sarong van alas 12 kasubagong maagahon. Pigbis ang driver kan van na si alias Ron, 32 anyos, soltero asin residente kan barangay Abukay, Pilar, Sorsogon. Basado sa impormasyon, hali sa sarong lamayan sa Sariaya, Quezon. Pauli na ko tainisa sa indang residensya sakay ang mga kapamilya kaini. Alaga dara subot kan kapagalan nang iturog ang driver na nauli sa indang pagkakadiskwido. Ngunyan lang sa kaninang umaga na i-report sa mo ni Kapitan. So, yung accident involving passenger van, yung Toyota Hi-Ace, coming from Sariaya, Quezon, going to residence nila sa Pilar. Maswerte man na daing nalugadan sa insidente. Inako naman kan driver ang pagpapakarhay sa nabangga kaining harong. Sa driver, yaon man duman sa di ko naman pigibadigdi sa driver sa Costa Ricang station kasi yaon naman sinaduman para mas maasikaso yung So, place of incident tapos yung mga damages duman, at least mapunan nila na mapaayos duman. Patanid naman kan PNP sa mga motorista na perming sigurado na nasa kondisyon ang isip asin ang lawas o rugnakon mabiyahe. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.